Chapter 7. Di hari kelima, kembali lagi-lagi berkat domba itu, rahasia hidup si pangeran kecil tersibak untukku. Tiba-tiba, tanpa basa-basi, dan seolah pertanyaan itu lahir dari perenungan panjang atas masalahnya, ia bertanya, jika seekor domba makan semak kecil, apakah ia juga makan bunga? Seekor domba, sahutku, memakan apa saja yang ditemukannya. Bahkan bunga berduri. Ya, bahkan bunga berduri pun. Kalau begitu, apa gunanya duri? Aku tidak tahu. Saat itu aku sedang sangat sibuk, mencoba melepas baut yang menancap di mesinku. Aku sangatlah khawatir, karena mulai jadi jelas bagiku betapa kerusakan pesawat sudah sangat serius, dan sisa air minumku sudah sangat sedikit, sehingga aku mencemaskan hal terburuk. Duri bunga itu, apa gunanya? Si pangeran kecil tak pernah membiarkan satu pertanyaan tak terjawab ketika ia sudah mengajukannya. Aku sendiri sedang repot dengan baut itu, dan aku menjawab sekenanya. Durinya sama sekali tak berguna. Bunga-bunga punya duri untuk menyakiti orang-orang. Oh, sejenak hening. Lalu si pangeran kecil membantah dengan nada getir. Aku tidak mempercayaimu. Bunga adalah makhluk lemah, naif. Mereka yakin pada dirinya sebaik mungkin. Mereka percaya duri mereka senjata hebat. Aku tidak menjawab. Di saat itu pula, aku berkata pada diri sendiri, jika baut ini tak mau berputar, aku akan memukulnya dengan palu. Kembali si pangeran kecil mengganggu pikiranku. Dan kau sungguh percaya bahwa bunga-bunga... Oh tidak, bagiku. Tidak, aku tidak mempercaya apapun. Aku menjawab secara spontan. Tidakkah kau lihat? Aku sedang sangat sibuk dengan masalah serius. Ia menatapku, tercengang. Masalah serius? Ia menatapku di sana, dengan palu di tanganku. Jemariku hitam karena oli, membungkuk di atas sebuah objek yang baginya terlihat sangat menggelikan. Kau bicara seperti orang dewasa. Itu membuatku agak malu. Tapi ia terus bicara tanpa henti. Segalanya kau campur jadi satu. Kau mengacaukan segalanya. Ia telah jadi sangat marah. Rambut emasnya ia biarkan bebas tertiup angin. Aku tahu sebuah planet tempat seorang pria berwajah merah tinggal. Ia tak pernah mencium bau bunga. Ia tak pernah menatap sebuah bintang. Ia tak pernah mencintai siapapun. Ia tak pernah melakukan apapun dalam hidupnya, kecuali menambah angka-angka. Dan sepanjang hari ia terus-menerus berkata sepertimu. Aku sedang sibuk dengan masalah serius. Dan itu kebanggaannya membuncah. Tapi ia bukan seorang pria. Ia adalah sebatang jamur. Apa? Sebatang jamur? Si pangeran kecil kini menjadi pucat. Sangat marah. Bunga-bunga telah menumbuhkan duri selama jutaan tahun. Selama jutaan tahun, domba-domba makan bunga dengan cara yang sama. Dan tidakkah penting sekali kita berusaha memahami kenapa bangsa bunga harus repot-repot menumbuhkan duri yang tak pernah berguna bagi diri mereka sendiri? Apakah perperangan antara bangsa domba dan bunga tidaklah penting? Tidakkah ini lebih serius dibanding penjumlahan yang dilakukan pria berwajah merah? Dan andai aku tahu, aku sendiri, ada satu bunga yang unik di dunia ini yang tidak tumbuh dimanapun selain di planetku. Bunga yang suatu pagi dirusak oleh seekor domba kecil dalam satu gigitan tanpa sadar yang telah ia lakukan. Oh, kau pikir itu tidak penting? Wajahnya berubah dari putih menjadi merah saat ia melanjutkan. Jika seseorang mencintai sebatang bunga yang hanya satu dari jutaan dan di antara jutaan bintang, ini sudah cukup untuk membuat ia bahagia dengan hanya melihatnya. Ia bisa berkata pada diri sendiri, di satu tempat entah dimanapun bungaku tumbuh. Tapi jika domba memakan bunga itu, dalam sekejap semua bintangnya menjadi gelap. Dan kau pikir itu tidak penting? Ia tak bisa berkata apa-apa lagi. Kata-katanya tercekat karena tangisan. Lalu malam pun tiba.
Aku biarkan peralatan bengkelku terjatuh dari tangan. Perhatianku pun lenyap. Palu, baut, rasa haus, dan pikiran tentang maut. Di satu bintang, satu planet, planetku planet bumi, ada satu pangeran kecil yang butuh dihibur. Aku menggapainya dengan lenganku, lalu menimangnya. Ku bilang padanya, bunga yang kau cintai tidaklah dalam bahaya. Akan kugambar untukmu sebuah tali kekang untuk dombamu. Akan kugambar sebuah pagar mengelilingi bungamu. Aku tidak tahu harus bilang apa padanya. Aku merasa canggung dan salah tingkah. Aku tidak tahu bagaimana cara merangkuhnya, lalu bergandengan tangan dengannya sekali lagi. Dunia air mata adalah sebuah misteri.